Happy blessed Sunday everyone and happy Father's Day kada tayo amin kakabsat kin gagayem. Uday tuyen iti aldaw panagserbi tayo ti Apo, siputan nyo iti kempo, mangrugrugin iti padto, dumakda kes rumigrigat ti tao, baka biglang nga tumay ni Kristo, isu nga agsalukag tayo nga agserbi iti Apo. Ijay libro ti Matthew Kapitulo 24 versikulo 1 aging gana ti 8. Dito'y nga mabasayo dagiti sasao iti Apo, itan agdaman iti padto. Ugayem ko ipangag tayo ebanghelyo iti Apo, awatem kasman nugbuti biyag mo, tapnon gloria magunod mo. Ijay Apokalipsis 13 verse 17, dito'y nga mabasayo dagiti sasao ti Apo, ijay nga maamuan yu panagmarka ni Antikristo, kadagi jay nasukir nga tao. Ugayem ko ipangag tayo ebanghelyo iti Apo, awatem kasman buti biyag mo, tapnon gloria magunod mo. Ijay Apokalipsis 13 verse 17, dito'y nga mabasayo dagiti sasao ti Apo, ijay nga maamuan yu panagmarka ni Antikristo, kadagi jay nasukir nga tao, kadagi jay naalilaw nga tao, kadagi jay managbasol nga tao. Praise the name of the Lord. Don't forget, follow for more. God bless us all kada kaya namin. Happy blessed Sunday and happy Father's Day.